Hauzik ahanbada maru oiba pau. Awang nongpok lamdam amasung Manipur asi India gi development da yamna chawba thodang ama lawgani haina Prime Minister Narendra Modi na hairi. Coordinating Committee Korkom gi Manipur total shutdown na mahausa gi punsida akaiba pikre. Thohaningdaba thodok thokpa leite. Amadi Manipur da haukiba numinini humni asida ingbagi chang hengalakpaga loinana mafam ayambada leichin thaba hengalakpagi fibamsu mayoknari. Pau Sandona Pizari. Ngasi Prime Minister Narendra Modi na haikre awang nongpok lamdam amasung Manipur asi India gi development da yamna chawba thodang ama lawgani haikre. Ngasi Imphal khongchat lakiba Modi na hata kangjoibung da miyam da wangangki. Modi na assembly mikhal pangthokadawriba Manipur da ngasi lupa crore lising mari chanipan gi project tarahumdoi sangaki aduga project mapan na jadra hulamki. Prime Minister na National Highway Project mga urep uyung tamki loinana mobile tower lisingani chahum marifu taret miyam da khusindaki. Imphal da state of the art cancer hospital amadi kyamgaida famung chani leiba COVID hospital Center for Invention, Innovation, Incubation and Training CIIIT Gorgaon da Manipur Institute of Performing Arts Imphal East ki manung chan na leiba nongpo kakching mega handloom cluster amadi Moirang da craft and handloom village na chingba sing jatra hulamki. Manipur gi yumthong khuding da mahaki lengak na afaba thaknaba ising athubada piragani haina su Modi na haiki. Ngasi sangakhiba project singi manungda Thobal multi-purpose project ki water transmission system su yauri. Masina Manipur da thaknaba ising supply tawgani. Manipur gi mi chada taruk khak afaba ising thakpa fanglami adubu hauzikti chada chama ising thakpa fanglagani haina su Modi na fongdoki. Modi na haiki mamangda palamba lengak sing na lamdam asi thausadabadagi lebak asidagi tongana tahanbagi fibam ama mayok na kibani. Ngasigi thawram aduda saruk yakiba Manipur gi Chief Minister N Biren Su wangangki. Manipur, Uttar Pradesh, Punjab, Goa amadi Uttarakhand da lakliba February natraga March da assembly mikhal pangthokani. रोड और इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े प्रोजेक्ट, बेहतर मोबाइल नेटवर्क मणिपुर की कनेक्टिविटी को बेहतर करेंगे। CIIT यहाँ के युवाओं में क्रिएटिविटी और इनोवेशन की स्पिरिट को और मजबूत करें। आधुनिक कैंसर हॉस्पिटल गंभीर बीमारियों से बचाव और इलाज के लिए मणिपुर के लोगों की केयर में मदद करें। मणिपुर इंस्टीट्यूट ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट की स्थापना और गोविंद जी मंदिर का जीर्णोद्धार मणिपुर के लैंडलॉर्ड लाइफलाइन इम्फाल जिली लंबीदा RCC की यून की थोंग अनब बहुत सारमदब से ngasi Prime Minister Narendra Modi जी की मखादा थोंग अहो ngasi थोंग ngasi सगागदोरी ngasi अनि सब थोंग ngasi सगागदोरी ने ngasi नमते मणिपुर की लाइन बसिंगे मुझे नातन से ने इंटरनेशनल दोनों बता ममित की मपी ताना Prime Minister Modi जी आपकी आयुष्मान भारत ने मेरा जिंदगी बचाया अईगी किडनी लोखो की बगी अईगी हार्ट लाइन भी बगी Prime Minister Narendra Modi ki Imphal khongchat boycott tawduna Coordinating Committee Korkom na ngasi nungthil pung amadagi Narendra Modi na Manipur da lairiba fawba kaukiba total shutdown na mahausa gi punsida chawna apanba pikhi. Miyam chathok chasin tawbagi chang yamna hanthaki Khwairamban Kaithel Nagamapal Thangmaiban Lamlong Chingmairong Singjamai Kwa Kaithel da dukan thong hangna khide. Narendra Modi na Imphal da lakliba asi maning tamlamba leibak amagi praja sing na phangpham thokba hak sing adu piba lakba natte democracy gi maikhum uptuna mikhal gi langthaktuna loilam makha chathanaba lakpani haina aina thingkrabalup korkom na phongdokhibani.
भारत की प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना ngasi इम्फाल दा लाखबो यानिंगदब उतुना कोऑर्डिनेशन कमिटी कोरकोमना ngasi अयुक पुंग अमदगी हौदुना कौखिबा बन नमदी टोटल शटडाउन ना महौसागी पुंसीदा चाउना सैथेंग पीखी मियाम सथोक ससिन तौबगी चांग अतुकी मतिक हंथकी ख्वाइरंबल कैथेल खक नतना लमलोंग कैथेल सिंगजमई कैथेल क्वा कैथेल न चिंगबा कैथेल सिंग थोंग लोनखी पोनी टीवी की दमक कैमरा पर्सन जुगमनी गा लोइनना पाउदम जरिबा वसंत थोक्सोम मणिपुर हौकिबा नुमित निनी हुमनी असिदा इंगबगी चांग असि हेंगलकपगल लोइनना मफम अयामदा लेचिन थाबगी चांग हेंगलकपगी फिबमसु मायोकनरी तिदिम लंबिदा ngasi अयुक लेचिन का हेना थाबना मरम ओइरगा मियामगी चथोक चचिंदा चाउन अकाइबा पीखी लंबी असिदा लाइट थांद्रबदी गाड़ी थौबदा अवाबा ओइखी खोंगना चटपा मियोइसिंगदसु फिबम असि मायोकनखी हौखिबा जनवरी तांग अमगी अयुक्ता क्वाक्ता थिंगे लेकाइदा लेबा मसागी चही यांखई मंगा सुरबा चेसम किताबुद्दीन कौबा मियोय अमा तोरबुंगदा दुकान फंबा यावरगा नुमित खुदिंगी मयुमदा लाई खुरंबा लाकपगी लंबी तिदिम रोड की परिंग मोइरांग तुरेनबाल मयादा सोक्तुना तारंबदगी लेकाइगी मियामना इम्फालगी राज मेडिसिटी दा पुखतखी अदुबु लाइकनबा ngamdana लेखिद्रे हाइरी मिसी असिगी बतांगदा ngasi लेखिद्रबगी युमदा पावगी मिफम अमा पांगथोखरे पावगी मिफम अदुदा एस मेहारुद्दीन कौबा लेकाइगी मियोय अमना हाइकी थौदोक असिदा चेनरिबा मियोयसिंग अदु थमोय सेना थोकपिरउ लेकाइगी अचत अवोंगसिंगना थेंगनरगा महक क्वाक्ता तेराहुंसंगबी प्राइमरी हेल्थ सेंटर दा खटलगा फर्स्ट एड पीरे महकी अनाबना याम हेंजिल्लकपन मरम ओइरगा राजमिदी सिटी दा अमुक रिफर तौबिदुना राजमिदी सिटी दा कोक ऑपरेशन तौरबा मतुंगदा महक लेकनबा ngamdadana tang anida laikhidriba mahaki imung manungna matau karamna aigi ipabu natraga aigi yambabu hatlibano matau karamna siribano haibana maram oiraga hoji imung manung yamna awaba phibamda lai maram asina anagumna counter tobirabasu natraga gari na thomjindiba oirabasu ukchel chauna masi aikoina soikhibani haina sengdokpiyu haina press media gi thongda appeal tawjari जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट की तोंगान मफम कयादा जल जीवन मिशन लेप्तन पाइखतली प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने युमथोंग खुदिंगदा थकनब अफब इसिंग फंगनब लॉन्च तौखिबा मिशन असिगी मखादा जिरीबाम दसु मपुंग फाना पाइखतली जिरीबाम की खा पांगना किलोमीटर 15 रोम चलगा लेबा अबोन पुंजी हारिबा खासी सिंगना खुंदाब मफम असिदा इसिंगी अवाब लेरंबा अदु हौजिक्ति जल जीवन मिशन की मखादा युमथोंग खुदिंगदा इसिंग पीरे अबोन पुंजी विलेज चीफ चार्लिस्टन लामुरोंग ना हाई खुन असिदा इसिंगी अवाब लेरमी अदुबु सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम की मखादा मणिपुर गवर्नमेंट होनादुना खुन असिदा इसिंग फंगहनबिरे मसिगिदमक ngamkhai leitana thagachari और यहाँ में 50 फैमिली है। पहले हमारे गांव के लिए बहुत जल के बारे में बहुत तकलीफ है और ये सेंट्रल गवर्नमेंट मणिपुर के साथ गवर्नमेंट मिलके 2019 ये काम कंस्ट्रक्शन शुरू हो गया और 2020 मार्च एवरी हाउस इसमें पानी मिल गया अभी और एवरी हाउस अभी बहुत खुशी है। इसलिए मैं सेंट्रल और मणिपुर सरकार में मैं धन्यवाद दिया। इसके पीछे में और हमारा आसपास जो विलेज बस्ती है ये भी इस पानी लेने के लिए दिल है, मांगा भी है। मैं डिपार्टमेंट को रिक्वेस्ट किया इसमें पाइपलाइन जल्दी से जल्दी करने के लिए तो अच्छा। Very good afternoon. I am Ms. Gina, a village member of Abampunji village, Jiribam. This is a project constructed under NRGWP Augmentation of Water Supply Scheme. It is constructed in Abampunji village, Jiribam on March 2019 and the supplying of the water started on April 2020.
Since the time we got this water supply, we are benefited. We don't need to walk a long way to go and take water. As for now, 50 families from this village connected the water supply and many more left to connect, which is going to happen very soon. We are so much grateful to the central government for their generous work towards our village. We thank you from the bottom of our heart. Keep blessing us. Stay. Abon Punji village member Zina Lingdona Haiki Masigi project program asi National Rural Drinking Water Program NRGWP Makada water supply scheme oina Englising ani taramapal gi March ta saba hauki aduga Englising ani kun gi April thada saba loiduna Abon Punji kunda ising sizna bahauki water supply scheme asigi makada kun asida punna imung yangkai ising fangle masigi damak mari leina basing buthagat pa phongdok chari haiki matang asida aten break kama lominasi anu pasahin lakpada ari pijai lorni atubu ari pasahi sina pugidau se fattaba nuaitaba laina tina map loina puga achumba lambi amati laina lektaba sahi ma 2000 akoi 22 se oidesinu haina ene akoi Koni TV gi Michael degi ai Luis Pizari breaking matungda taramnok chabagaloina na makhataba pau bizari Ishok Makha Apunba Community Hall Committee na Sinduna Nambol Ishokta Community Hall Hama Sangabaga Luinana Nomagi Oiba Political Conference ama ngarang pangthokre Thoramadu da saruk yakiba Manipur Pradesh Congress Committee MPCC gi President N Lokena Haiki Congress na chahi tara manga o ibo bina luchingduna lengak pairingai da chawkhat thorangi thabak kaya paikhatlami lengak pairak pa chahi mari makhairom suraba BJP lengak asina Congress na tawramba thabakta sangaba natana ahenba thabak tawba ngamdri BJP na ibo bibu 10% ni hairamba adu BJP di 40% senjaba lengak oire BJP na mamangi mikhal mamangda point tara yauba vision document ama Fonki adubu vision document da yaukiba wafam sing thabak oina pangthokba ngamdana leiri BJP lengak asina IRB yauna atai thabak khara kauki maduda naha kaya thabak hapkani haiduna imung kaya dagi sen lauthoki adubu ngasi fawba thabak amata lengak asina haidok pidabdagi naha kaya kakaunaba fibamda leiba haibadu oire masidagi nahasing wakhal leina naraklabadi BJP na daita pugadabani haiki lengaki leiramba lanthum kaya BJP na privatization tawrakli Manipur da su Imphal International Airport asi privatization tawkhidori masina maram oiduna naha thabak fanglamba sing fawba thabak tokhangadawri Mahakna Makata na haiki BJP na senja thumja thingadawri bani haiduna vision document da hapki adubu lengak pairakpada lupa chamnga chatruk charuba employee ama ani suspend tawba natana Makata na lupa crore korgi senja thumja chathariba mioi sing faba punba amata tawdri toti ising fanghangani leita lairaba singi yum sabigani haiki basing mapung fana thabak to onthokpa ngamdri Masida miyamna BJP gi namthakta thazabiganu haina lokena makhatana haiki Sidai kai gi leba ko ki nimon kharadi moy heliman thanda ulau gi danga siye gi chelo sidai siye gi chelo kamu kai na koi ulau gi kali kana ba phang bagi no mai thamning ni ti sidai kai na ai gi mu manum nei sidai mari mata thigla pa di wa nate ngasi de lui na chali bala men thar ko koila se hayin kai gi ma tam da loke aina mai kai se emele ka tam da chili koila se abu ko se to phangoye madu pun to tum ni sai su di koi tan kan ja ai na tham nei ti ai de lui de kari lan thige ba ai de kari lan ba ni mu ngi gap ta sinja ta karam da bot pe yau gi ke ba aina ngasi da ai ku ya ke to ai gi ni mu mo ngi ba ti siri ko ki gi pi da ba ku kari yau gi ba ai gi ko ni ba ta no ya pi yo hai ka pi da ba kari yau gi ke Manipur government na class 9 amasung class 9 gi mathakta leiba classing
Physical class chathagani haina hana thokibo order adu ahongba leite class 9 mathaki physical class makhata na chathagani haina education S ki director L Nandakumar Singh na thadorok pacherol amana hairi social media da class 9 degi class 12 fawgi physical class COVID-19 gi anoba variant Omicron case hengalapana maram oiraga athingba thamle amadi class 10 amasung class 12 ki exam su January manga fawgi manungda condition fagalaktrabadi yaithokani haina Aranba pau oma sandorok pa si laibak thibani haina chero aduna hairi Brahmapur Social Club Brahmapur Lalzilak Palaikai gi Vice President oiriba Saikhom Manglem Singh gi yumda tha asigi ama numidang da nongmaina kapsilamba thaudok adubu club asina akanba maung da yaning da phongdorakli club asigi general secretary gi cherol amada club asina koliba mafam singda kanagumba amatana yumlakta nongmai kapa yaroi hairaduna mari leinaba authority na license gun sing thingalaknaba notice issue thokraba fawba thingalakta license gun sing athuba matamda lokhat piduna thokhaningdaba thaudok sing makhata na thoktanaba authority gi pungning sing sinjari hairi Indian Army ge Lieutenant Colonel dagi Colonel promotion pibada Manipur dagi officer ani yaurakle tongan ba regiment ge Lieutenant Colonel lisingama chani yankhairom 3 selection board da lakpagi manungda officer chani nipan Colonel promotion gi damakta khalak khibaga loinana officer chani nipan gi manungda Manipur dagi officer ani asi yaurak khibani hairi Manipur dagi yauraklaba officer ani adudi Lieutenant Colonel oinam Akash Singh amadi Lieutenant Colonel RK Pinky kawi Akash apokpa oina manglem Imphal West ki manung chanba changangai dagini mahak serious exam da mai paktuna English ani taruk page da kamong regiment da commission tauki aduga RK Pinky apokpa RK Sanajawa thamoi bandagini mahak Assam regiment da commission tauki bani hairi ngasi Imphal da phongba pauche singi maroiba pau khara yekminasi Sangai Express ECI vaccination ki thabak thuzillu Manipur da su angang sing ngarang dagi COVID vaccine kapa hokre Kangpok PD vaccine kapa ki changcha da kun yaudri NRGS ki wafam paumi singa khana minakre akan ba checksin thorang lokhat kre pokna firm chahi tara manga dagina tara nipan gi angang sing vaccine kapa hore ILP gi mayokta tharak publi amada Supreme Court na notice thakre pung nifu nipan da miyoi kun positive oiki amalai kide Prime Minister ngasi pung kharagi khongchata Imphal da laktuna project sing sangagadori miyam gi mifam su yaugadori Naharol gi thaudang Chief Minister na chahi tara manga dagina tara nipan gi angang sing COVID vaccination gi drive hodokre Manipur da ILP system chana hanbagi mayokta PIL file tawrakhibaga mari lainana AC na center amasung state ta notice issue tawkre Hingol gi wahawda khana chainabada ahum sokle amana aruba fivam da laikanari Huyen Lampau Manipur da chana halakli ba ILPS ki laibak karam thoklagaba Supreme Court ta challenge tawrakle notice pikre ECI gi team Manipur da lakadori Ngarang dagi angang sing hida kapa hokre nongna COVID ki case kun thengnaki miyoi ama laikide Aroibada maruiba pau amuk hanau Awang nongpok namdam amasung Manipur asi India gi development da yamna chawba thodang ama lawgani haina Prime Minister Narendra Modi hairi Coordinating Committee Korkom gi Manipur total shutdown na mahausa gi punsida akaiba pikre thoghaningdaba thodok thokpa leite amadi Manipur da haukiban numini humni asida ingbagi chang hengalakpaga loinana mafam mayamada leichin thaba hengalakpagi fibam su mayoknari Matang asida Pony TV na bizaba nuthilgi Manipuri pau loizare yengbiri papumna mapu amuka hana khurumzari